Fáidir over fad. Tá súlagam nach mé se seo leadrannach, duna mé iirecht bheith cho spríúil agus cho bríomhar agus is féidirlam. Ní go hindúil bí na cardan na seo bio, bí mu sé hála agus má bhí desléan a géir cardan mar se hanna is víse idir gníomhach an tamar fad. Andechar é sin dhéana in seo, ach beidir gan dhéanamid rud i cínt lei sib sppraga beidir le láirlín le bheith páirteach agus mar sin. Mar dúirt Jill is íorúntar bunscoile mé, bhún na níána fe fi 3 blian, so si na níána ide an rangus múr le taí amara. Agus is chuirme sim sa drámaíocht na á blianta fadachan nar has me múna na níána dús is gal réilteach mar godí sin bhí me múna is gal lán bhéle. So an chúisgur chuirme sim sa drámaíocht ná thug me fi dara go mar rud nuair fad a bheith múna is gal réilteachta marall an gaidan difriúd a bhín sig na páistí teachtasteach bín cuidicha a bhín lífa agus a bhín gailgeid an scáca agus bín cuideile na páistín sin agus ní bhín éon gailgeachab agus bín cuid eile na páistí a bhín measc an gailge agus béle, so bín droch gailge agus droch béle a cuidhacha. So cén chi deráid sin ar fad le chéile chun sa dras lá orb sin ar fad. Agus an rud a thug me fi dara ná má chun tú drámaíocht na dionan tú drámaíocht bín na gasúr nachhfuil an gailge ar a delacha bíse ag fálam an a gasúr a bhfuil gailge an wathachab. In an is stof féin bíse duna airis, agus ar nóí sa drámaíocht a bheor airis agus árá a gceist ar nós Rannta agus le Rannta agus dánta agus gafrad mar sin. Agus chamála sin tá tú nánan sin má tá gasúrad atá an lífa sa gailge agus tá an ábalta agus an chumasach. Tá tú ná rudí dhéana níos deacradómh sin agus sehriú a dhéana ar an gailge atá acab hana hain. So séirta me chun na chéanais tá chun PowerPoint chuirsú agus táidir go le tríal mu chéin a chur anana ach seo gáíide tá me féchant áise mar fáistí san Naíonra. Alright? Tá cúpla bailach le seo dhéana. Níl tá níos leadranaí ná an hart ágan go duine rá is mis máide, is mis Tríd, is mis Seán, is mis Siobhan. Tá sé an leadrannach agus bhí ná hagann tú go fáda le ihir trecha tá ihir a héin agus ihir dó marú chéanú tá sé tití na gola. So catfuigh na baganín spríú, okay? Agus éidir. So ar dús curma was an PowerPoint seo mar mis liv. Here we go. All right, nish. Vector sin an drámaíocht sa Gaeloideachas thug mar seo, in cardan na céindil is drámaíocht sa bhunscoile bhí an ach tá sé seo níos simplihí síos agam go na ísgrúpa atá idir lábha agibse. So an chéad a dhéanas me an cléthe seo, cléthe na nanamnacha. All right? Now, mar gúilmuid an RC síos, tá muid an teorantal leis na gníomhíocht ag gur féidir in dhéana. Ach tá me ggéir bheith sibh croíoch agus go mána sibh úsá deas war solíocht. All right? So, Jill, tá mis chun na héna chur anana, all right? Agus déir me, is mis fil. Agus déir tusa aráslamsa, is tusa fil. Okay. Okay? Agus an gur me héna nachna an sin? Cur tusa héna nachna, ach. Is gad am Níl cadagat é sin íana. Tá gníomh nó eile agatsa. So gach duine a bheith féchant ar Jill. Agus smínú, cén gníomh rinne mise é seo. Now, is cuinnigí ar an ísgrúpa tá agibh se. Cuinnigí na gníomhíocht a ggéach siad san íana. You know? Agus bach an sprí go. So, tu me rein go féidir farleanú dhéana ar sin le pástíbach níos sinne, okay? So níl tá an teoranta a gníomhíochtaí ach fósta tú ná go leorganna, I mean, Chris Mini, í sálaigh. All right? Okay, is mis fil. Is tusa Phil? Is mis Jill? Is tusa Jill. Now, will éon leile géir páirteach lecha? Léim na géisteach. Okay.
beidir se gan lua fós. Now, cuimhní méid teanga a tá múnta agatsa in san gá Ábhar. Tá na páistí fólam chunas is mise, is tusa in anna tá mé seán. Okay? Is mise, is tusa. Agus tá si de féchant ar chéile, mar tá si de fearre faoin na gníomhachtaí atá á dhéanamh ag na gasúile. Nis tá tú ná sin a dhéanamh níos deacra, fiúán in san Naíonra, beidir sa dara terma, nó sa tríú terma, nar tá si písamá in sin, agus nar tá fhorbairt tacaí ar a go Gaeilge. Go bhfuilte dí sirá, is mise fil, is málam ceol agus níomh. All right? So in sin tá ar na páistí tíra díana, hára rá, is tusa fil, is má lep. So tá tú ábhúna sin in an is stop ar bhealach spríúil. Agus gaihhar náard ort agus ar chéile mar tá si de fearre. Agus tá sé gin sepáistí. Má dionan duine cinint an rud nar chóirda bhíanana, má dionan duine cinint eile sin, no, sin. Okay? So bín siad an omíoch ar go leor bailí. All right? So sin a chéad sin chluthe na nanamnacha. So wat a éana ggéir se téna chu anana, duna muid ar fád agus déir muid ar fád is tusa agus whatever. Okay? Léana eile ggéir tuairt faoi? Céad fuaite Claire? Is mise Claire agus is málam snáb. Is tusa Claire agus is mála snáb. Éana eile ggéir tuairt faoi? All right. Is mise Maeve, is málam ceol. Is tusa Maeve, is mála ceol. Níach me digníomh. Níve. All right. Éana eile? All right. Now, is tusa Siobhan agus tá tú seint an piano. Sílim go náidí luí Siobhan. Nis, an drámaíocht. Cén fá go gur strás ar tain I duna drámaíocht. Capan go leor daoine. Nóir láiríonn tú le múntaí go háirithe. Agus tá mé cinnte le stúrthirí Naíonra freisin. Nuair a lútear drámaíocht. Go saoling tú rud a cinnt mar seo. Agus go mbíonn tú rála tain, bhuiide, cén fáin dionanne seo? You know, tá tú sáte san nervís tá nervhíiseach tá brúband leis, tá strasaband leis. Ach bhaíre tá bhád ní smú a band leis an drámaíocht ná an go miscail na mé ggéir just seo chur mar just tastíim bhil susan seo agus chur mar sin, yeah. Okay? So agus sin bhaíre an chúis sílam nachnean a lán daoine drámaíocht. Mar go mbíonn gapan siad sin drámaíocht, ach ní hin drámaíocht. Níl éonhaint aige sin le fíornach le drámaíocht. Sin léiriúchan ar gráma, ní anna níiad. Tá tú dionanna drámaíocht a bhíonn tú á thosaíonn an páiste ag scoil. Agus beimid a dhéanana sin for an couple of second, leis bh dhéanana sin freisin. Nis, so churá ceistir tain, cén is a chóir tosaí, cén fá, cén chuí agus cé a hastain. All right? So sin na chearrúd a bheits me déile leis maidir leis an drámaíocht na nacht. All right. Cén is? An sin. Nuair a bhirtar páiste tosaíonn an drámaíocht. Bíomhnaí Peekaboo. All right? Tá tú Rannta, dánta, fiúán chuan wicín seo ar an Naíonach, this little piggy, tá gá éonín bheaga, sin drámaíocht. Ní hen rud éiceann tú ar stáitse, ní hen an drámaíocht, tosaíonn an drámaíocht in seo. Fé chuir seo, seo é mar gharaní, tá sí gábhlíonn, agus tá sí hana hen réile an stáitse sílam. But it's sin an rud atá tú ná áil á gasúr in san Naíonra má tá busca éadaí agat. Agus níl an bhealach ceart ná mícheart
le ha édi a chaha, nóradí a hain le chéile. You know, top hat agus tutu. You know, ní is cuma, agus sinne tatu fhorbairt fhórbairt na báistí, agus be me crylista so sa gedéire go na rudí atá riachtanach le ha an fhórbairt sin a orbairt. Nis cim fá. Nis fecinn tú in seo staidir I dhéanamh sa Turc. Cognitive development chuma inhearag na rudí tábhachtach, ní me chun an rud ar fád a léamh, na gachtain a go bhobal sa léamh. So, cognitive development of the child, imitation and imagination skills, instructions given during activities, understand, developing perception and memory, attention and concentration, opportunities to use language, rhythm, tempo and accent. Activities are used in the development of drama. So, sin just dagan in cúra an taide atá dánta agus an taide tá an maidir le marial drámaíocht in san Luaidechas, okay? Agus sin is in san réamhscoil. So sin came fá fhorbairt Teanga, cathú féin winine, coibbrú, agus ar nói. An rud is tábhachtaí ar fad, nach é, sprí agus sulk. Nis, rint Cluichí agam an seo. Right, tosín tú má go háirithe ag tús na bliana. Ag tús na bliana in san Naíonra. Bhacht tú tosaí le rudí anna himplí, mar an rud deire atá tosaí I géire I dhéanamh le páiste ná an tanam scanrúasta agus iad churfaí bhrú. So cá siad a bheith duna gníomhaíochtaí le chéile mar grúpa go spríúil. Agus me cinnte go dionn si bheith fad é seo ar éigeama. So, mín, tosaí amach le mín. Dá páistí an atá lán ábalta bheith caint agus a bheith gaisteoireacht agus a bheith córa agus mar sin. Ach bei cuidhá eile nach mai agus farir is sin an chuí bhfuil an síl fiáid, mar go bhfuil well, beidir bhfuil se airthe a tháinig an díon glasán, ach á réide níbhíh am ag tuismathirí. Ná ag bheith cathal lead go páistí ag caintló. Agus thug mi se faoi dara na blianta deire ach go háirithe nar a bhí me múna, gur an folklór a bhích ag na páistí I teachtasteach agus scoil I méarlagus an Gaeilge, an Treoirlínte. Agus bhí go leor Peppa Pig speak an. Okay? Leor gan canál agus canún Sverica. Ach, fiúhan ar a good Gaeilge cred an nach cred. But sinna bhí tarla mar bhí an telefís mar ailí ag go leor, mar gur a tuismathirí chlog nóthach sin. Beidir leis a díon glasál bhfuil ahrú teacha ar sin míle sam. Beidir go meic méid go mbeidh bhfuil níos mó córáin na leis na páistí, is bhfuil teaghlaí caithfidh níos mó ama le chéile. Ach tosaí le mín, okay? Siúl ar nós lochin. Siúl ar nós bheith trasnú na hain ar chlochan, agus ar nói an móchan ar fád a hains le sin, okay? Tá me bhfuil bit. Siúl ar nós bheith ar ghanamh te le cosanachta. Au. Agus tuair spragóib na fuaimena dhéanamh a hains leis. Bheith siúl ar nós bheith ar leacáir. Hey. Okay? Agus tite siad ar nóig, taine se sin gomórló. Ar nós elephant. Ar nós robot. Agus ní bheith an cúthalacht ar na páistí ag baint úsáid as a go gohanna, mar tá sé dá dhéanamh sin. Siúlar nós gúil tú san áilmhar agus gúil deafadart, nó gúil tú le dhámaí agus gúil deafadar dhámaí. Okay? A bhfuil málaí anna chrumagat. Okay? Okay? Now, an ceann chutí san seo. Siúl gúil, oops, daisy. Siúl a gúil ochras tá me láglis na chris agus má tá páistí an atá ná é sin a rá
ligló mar duine páistí eile aistear. Tá tú duine drámaíocht, tá tú fhorbairt teanga. Siúl agus cuma go bhfuil fatiasart. Agus i ríis má tá páistí an tá an rud cinnte rá, scuiló. Mar a bhfuil tá sé sin go brá, bei sé de géisteacht. Agus bei sé dá húisteach an anistó. Bhfuil thuir sin dánart. Okay? Nis, bhí me caint le díal faoi seo inne. Tá an leabhar seo me cinnte ólas aga bhar fad. De Luxembourg, we're going on a bear hunt. Now, farrier, bhí cartoon, dánta as seo, as Gaeilge. Agus chuir me a mú cúplúireach le a réad á chóiríocht linn, agus actually ba me wacéin óin a rinne, bhí sé dánta le popédí, a rinne an animation leis, bhí sé go hálinn. Ach, chuir me tuairis gine an ra seansarbe méimiis ábalta áil, ach bhí na mar tras do maine bhíine si don go margheallar go bhfuil an scéal seo choáúil sin, nóair an na cólachtaí léiriúcháin nóair an siad rud a cinnt mar seo, díalann siad é tugann siad ar chunra go tíide ceathar ar febéidir chábhlíon nó beidir bliana agus sin caithfar é thógáil an nuas, so ní bheith sé ar fáil. Ní smóch, so obviously tá sé imi níos so ní sé ar fáil. Ach sin mála bhí meach na hút, dá nach sé bhábalta tíocht lig den na páistí féchant ar dús. Ná tá Gaeilge soch dúsánachán. Agus in sin an leagan seo dhéana. Seo leagan a rinne misidó atá an himplaigh. Agus mar a ecan sib níl i ngach lína ach trí acail den chud is mó. Trí achháin ní féidir linn dal hairist. Ceadú acail. All right? So ar bhála éana na tuairt faoi, tá mí de cuairtú béir mór dubh, tá an lá go brá, sníl agla orn. Uh-oh. Fair fada glas. Ní féidir linn dal hairist, ní féidir linn dal faoi. Uh-oh. Cá méid gáil Tríd. Bhála éana na tuairt faoi náin. Mar bhfuil aine eile is féidir lom sa tuairt faoi. Han seo go mórlam ar an scoil i méle ar nói. Tá muid a cuairtú béir mór dubh, tá an lá go bra, is sníl agla uring. Áhan gan ggurcha, ní féidir linn dal hairis, ní féidir linn dal faoi, chahamid dal Tríd. Splash, splish, splash, splash, splash. Anna. Okay, in bhil a tuairt faoin géad ceann eile? Taken sib, tá a lán fiúan go fáistí atá fear bheag an Gaeilge. Dai cuidhá bhó seo tucaí suas go riviera an leabhar. Tá mí béir tá lá go brá. I mean, níl agla orin. Focail a bheith sé de gúsad go minic. Caimí dal Tríd, ní féidir linn dal faoi, ní féidir linn dal hairis. Okay, dai focail ar nós puiteach, láib, puiteach tuamh bog. Okay, dai ar a bhí it sin I bhíú, bei sé sin le míú. Ach is folklór núdó bheith, agus is cuma fiú mar a digginn siad go hélagus go homláán ceirtá siad a rá. Dai an scéal ar ólas acu. Tá an cinál rithim atá leis. Tuca siad sos an fáirí, an áiríocht, agus an folklór. Agus an sin tá stumble trip acu in sa leagan béarla, so chuir me sé trísle tit, agus frial meach seo an má bharan in tróna. Níor hiic sí trísle, hiic sí tit, mar dunnen sí sách minice, ach bhí fi sé eice trísle tit, ja, agus just éana trí gatíocht lob. Agus chuir me sos an sin, an cean seo an YouTube nascatá sin, sin é an fear a scríbe, Michael Rosen. Okay, so sé sin atá á léamh
sin agus dúnann sin na fuimenaí, so tá sé anhá agus tá an rihim in sin. Is je fechant se féin, oké? Agus in sin ar nói tá ag dara céir de sin agus chumeach le tiptó parking. Okay? So it is leis an rihim pucri siad was an focail. Amachtas arála, sin é do chuid barcíní, dé a bheith rá go lá Philippa Cleta agus ní fucadí suasa, ach má dionan tú mar se siad suasa, okay? Agus in sin ar nói, níor gún ma John Daras. So in sin tá tú méadú an gotha. Tá si duna an stoi voice projection chuineáin na leaganacha eile splish splash spetch ginnar fad mar tá si de gúsad fuime. Okay? Éon cheiste géan na fi sin bhfuil sibh bhála éon na tuairt fi teangana. Tá me cinnte goil eisteoirí iontacha mar measc an sin. Ja. An dara cleifeachtas was an teagam. Now ní marhealar sríanta am agus gur me gur ri stuff a clúdach. Tá chuig cleithe churas was agam. Tá 3 rán, 3 árán, agus in sin tá rálógaí. Agus tá súlam go dúir se faoin na rálógaí. Tongue twisters, okay? Mar tá in páistí, go háirithe páistí le beidir chahan sa leor am a fechant ar an telefís agus ar chluichí agus rudí mar sin. Nach míon an áireacht díntaach silearacha a méar an ánéige. Agus tá bailachta sfear mar ide fechstumsa ná na rálógaí sin, na tongue twisters. Agus ríist is bailach spríúile agus tá si fáil na bhuimenaí i gceart. So an brontan is seanis, cleithe berta is seo, má bhíon muid riamh rís go deog obair a mertaní. So tug an A brontan is de B. Nílas eintinta soas ag A cadatá sa brontanas. So fech an B ar an brontanas agus deir sé, gur a mágad as 8 an scarf. Nu is 8. Na líróidin, nu is 8 cibé. So, an sin bín ar A rá, tá fáiltrúd, cheanna mé sin de tuis go bhfuil scórnach tainagad, nó tuis gur chail tú de scarf, nó tuis gur chail tú de hata. I ríist tá tú ábalta é seo dhéana cho siimplí nó cho casta agus is tá tú gera. Ag bra a gcónaí ar chaideán na ngasúr. Okay? Agus i ríist, da táhaí in na seo sa Naíonra, bheit fucamach bertar dús féidir nach bhfuil éon chúthúlacht darab a bhfuil go leor Teanga acab a bhfuil go leor folklóra acab agus an sin éifeachtaí suas páiste nach bhfuil cho lífa sin le páiste atá sách lífa agus bhfuil folklóra agus bíonn siad ag fólam anna chéile. An tríú ceann sin nach ús déir. Okay? Ach, knág céhasa. So chuir tú púcín ar fáisteáin agus ránaíonn tú páiste eile agus duine se knág ar a rim. Alright? Agus séir tú céimiise. Agus tú sin an páisce leis a búcín an tus Ciara. Agus frearbhíonn na páiste eile is méid nó ní méid. Agus sin ríist a gúsad an gotha, go áard, go híisiil, go, beidir ará, gohanéil, okay? So, bín go náiríonn siad na gothanna. Mar a bhain siad má bhín siad a gairí canál trí na chéile, féitú an múntar nó an stúrthir leideúirt dómh, tosaín a hanam le nó le right? No sínse bar an tumaranga, no ihinse oráiste gach lá, alright? So tar chans, agus ríist is féidir iad a chuir a gobar immertaní. Ríist nar tá sé mínithe cúplúireach as cód an ranga. An caricán, is lálim sin canse. Tá ten páiste bháin tí muid an doras, den cinnte nach rihinse a bhile. No, Peter den éige nach chuir leis. Mar a hálach sé. Bhín an
Abras gegoni fik posti chortí mo an rang go doris an ranga mar vi ma go vi me an art an oor. So Ronin siid gomal go tapi go kiún go crosta go hás go fargach, alright? Can sin? So tag an éisteach gus der élo scob an tarlar. Beidir go ran nach car posti, beidir goáile just tasí le bert. Agus kibe dovrir atá rani he an rang, beidir go fargach. So tas just so being an bosch de hagen sechra kunna smartash the kekli which the dinner on Yaniv. All right? So go uskal in the shul gebon and chimra idiyiner. All right? So this should ideru namahokan. Okay? So vi camera grahan shishin gomor lemarangsa faragach bin an Canterbury lo faragach. No glorach canile me herbert kin draw, you know, so just glor tarni inlish. That was spin can the hannig more made tuckle made turn data dishina. Okay, agus and kugu can tarani in sham to make kintig which a shadow saga ballatari. All right, canatan shippy. Now Neil Rani agma fukin ta hearted Gaeloideachas agam ach tá cuidir cúpa bheith Drámaíochtas gon postí san Naíonra. So marach Jill seola me chutsa harted beidir nan tasos le beidir cooking déag na mar sin de chluichí a bheith fellúnach de postí Naíonra. Agus ríis mar a dúirt me is tá tú ná lei seo dhéanamh cho siimplí nó cho casta is a elans de féin. Agus ballatari fechar mé dé tatúna úsáidin seo. Tatúna iad a chud ar dús mar choirí. So ten tú timppel deir tú cóta bríiste broga, Kins bú séróil agam. Snar deir tú broga, bín ar na broga ar fad airiswas agus átainna a bhátáil. Tatúna tarí úsáid, dar nói, tatúna anmhíche úsáid, tatúna bíana úsáid, tatúna chluichí úsáid fiú. You know? Pel liadog kishva. Ag brahead ken folklore a hastings witche a wuna. Ach touch that tú dinna níos múna just ara shud liadog bata liadoge mar tá sin danta shud treisiú ar sin. Okay? Lianú folklore. Nish léiriú chun stáitse. Tásagam in Naíonra agus chunig mé in Naíonra gonneantar beidir an nolig gonneantar scéal na nolig. Bínta se go hálinn agus tásagam go leor brú agus go leor stras ag bant le léiriú chun stáitse. Ach nuair a bhí me sé I dtéanna an máisteacht hí tá humpty dumpty lom an jo so fin sin na brenn. Nuair a bhí mé duna an taide rina an rang a dí chud drang na lín an hóisiir a bhí an in mu handjum na rang a héin. Mar bhí trí mhór well le bheith fearneach stoi in ngach rang línáin bheaga sa Gaeloideachta. Bí níos mó ná trí chaidan agat go Gaeilge. Bí na daoine atá farfa Gaeilge den sco. Bí na dhuaistí atá beagnach farfa ach go mín rins bear like teachtasteach in sin tanna gasú agat tá idirrátar mar dúirt me le bearla le Gaeilge droch Gaeilge droch bearla agus tá gasú an beidir nach bhfuil focail Gaeilge beidir nach bhfuil fiú an bearla casamala agus fáin tú sin níos mó is scolanna Gaeltachta ná mar a áitir in Gael scolanna. So ach bhí orm a bheith ciallmhar. So bhí orm trí grúpa a dhéanamh. So hog me an grúpa a bhí ananwa. Hog me an grúpa a bhí lárbáide agus hog me an grúpa a bhí anan lag. Nach bhí fíormhag an Gaeilgeacha. Agus bhí ná á dhéanamh an taide seo a mí anar feabhra. So bhí siad sa scoil á bhí bhean an over. So bhí beag an ínach. So an scéal ar rinne me ná cochalín dearab. Agus ba an aim a bhí an le seo ná go bhecing Cén chuí a mehí ná
seimhniú a dhéanamh an grúpa bhí anhá. Mar ammaní sin chuid gan na feiban é bhíon dán. Go gapan tiismathirí a bhfuil gasú acu atá an lífa. Nach níontar in Ábhar ná an seimhniú go Teanga Tríd an Drámaíocht. So, me geir sinna gannal fléimach. In sin bhí an grúpa a bhí slár agus in sin bhí an grúpa anlag. Agus bhí sé feici ag man nuas Tríd na blianta. Go bé an bailach is fearr le haid dráma dhéanamh na trí cheol. Trí cheol, trí áraníocht. An bailach is fearr. Tá gá chúis lei sin, ifir héin níl brú ar éanana. Mar mátá gasú an nachhfuil gera lína ará rud a mar sin éana is cuma bei sé fóspáirteach bei sé de canna, bei sé mar chuid go chóir, agus is cuid lárnach é sin den dráma. Chumála sin na gasú nach Gaeil go lífach go ní éanaib go fólam trí áraníocht. Faibe be. Agus mardigna bí cholah an apáirte. So an ceanta me dhéanana líf sin an ceanarin me leis an grúpa is leige. Agus dúin me úsáid as puppet. Nílann seo a picture by Google Images. Okay? Cochalín darag an mac tíre. All right? Gá dálrad. Thumbtack. Agus iad laminated. Tá siad seo agam le blianta. Agus tá siad imi deabella timp na tíre. Ní cúpla cánacha an, all right? So, chum mé órán. Okay? Onige an scéal cochalín darag. Agus tá an túfas folklóra in seo, na gapoe. Se bunige órán atá I leabhar The Three Little Pigs and Other Stories sílim. Is leabhar drámaíochta é. Bhí sé agam sa scoile, agus dag me sa scoile. Granny, what big eyes you've got. Tan mit a spirla, all right? Now, so, da meach sif shalomanish as ma chóir, bach se Rannta in urgá good. Okay? Bach tíomháin, bach cochalín darag acu, agus bach an tíomhile, bach an mac tíre acu. Cálína ai chéile, all right? Okay, home taking together mar cochalín darag? Right. Nish. So, tá cochalín darag in seo, agus tagan sé cuairteag mamó, agus seo den chuí dainse, agus tá míle fáilte ar fad léimisteach agus tosí canalam, okay? But me cinnte gur cholamhanna gin an canahad níos fearr mar ná mar tamise. So, ceistín tú na páistíir dús deir tú, cén sort go a bheach ag cochalín darag. Ach go bíach mar seo ag cíach agus láhrach sí mar seo. So deir tú, tá de húla an mhór, tá de húla an mhór, céir de hála wamú. Cén sort go atá ag an mac tíre. Lárin an mac tíre mar seo. Agus dhearáló, well, aber leis an mac tíre rud é cinnte rá, aber leis an mac tíre. Níl me sásta. So, sin, Camad é seo chana, so bei glór an mac tíre an ísisiil agus láidir. Ní táda mí seart lo, ní táda mí seart lo, fecim gach ní beú. Conas a bhhaíonn cochalín darag an níis, tá fatias ar an nachhfuil. So tá sí go, So ceirta tú dhéanann sin? Tá sé de gar duna mothúcháin, sé de garú gaha. Tá sé de currud ar an ai, all right? Agus an sin a ríist ar nóí an mac tíre. Agus ag an deire an sin, tá de ícla an bhór, agus déir an mac tíre, mar baime an tú,
agus tean cochlín dearg. All right. So tá sib seop leis ní leis na líon leis na Naíonra, mar tá sé anna himplaí. I ríist is féidir é himplú níos fiú níos mú. Féidir an áid céird chuisteach cad. Okay? Tá tú gúsad na mríara fecim, cluisim, an amhráisnach daimé, na an mhór níl tad a míceart lo, níl faic míceart lo, mas starla a sin úsáid. An himplaí. Agus is rud a cinnte ag déitoch chur ar siúl ag deir na bliana go hisismóirí, just agus taíonn se go mór leis na gasrús beála. All right, so ní léon na ggéir tuairt faoi? Bhá léon na tuairt faoi? Tá siad anna chuúhalach an nach de film. Tá siad anna chuúhalach. Beidir ag an deire ar fad go méid sing song a goin. An gapan sib gan áibreach se sin. Naíonra. Yeah. Tá anamar lánmúntarí bhil sin úsáideach leis na líán agus leis na bunrangana agus an rud is massively. Má tá fithe ceathar páiste I do rang, tá tú chun é seo a dhéanamh 18 uair. Mar caitha gach duine bheith mar chochlín dearg, caitha gach duine a bheith mar an nachtíre. So, tá cíile méid athra agus aisteis a bhíon na geistin sin. Lá mar popéid sin. Nílas ag mo wach sibh cána go seo riamh. Siad Humpty Dumpty agus tá popéid méire isteán, okay? So just as Rodan dasa le hai fiesta. Jo Treoirlínte tá mactíre an freisin agus tá na wikini leis in na spóki. So tá na popéidí beag seo agus tá tú na dánta beag agus na Rannta beag úsad lenai, okay? Tá mo chéire well ní mo chéire ní lo mé ach tá an cean seo I ríist an dúánála in san an cean sin mí samol an ransin agi. Tá which seo fao incí spider ach tá tú an leag an Gaeil goháil ag tá cean eile dúánála an mála hánig éon Ó ma léin! Is imi right? So sin ceanháin in sin ní se seo leis seo monkey ní san ceannig se agus in sin tá na lochíní agus tá cúpla dáin agam insilista faoin na lochíní freisin agus I ríist Tá sé dá anúsáide chu fad. Humpty é héan ar nói is popéid é seo freisin. Sé mar popéid. Agus ar na Humpty ar an mála. So is áiste sé le hain Naíonra bes ar nói so ina chuil cad frí láthir san amatán frí láthir rudí mar se riint. Leúna dé tu an lá a ríis. Ok. Nis, céir a hastín suit? Well, Qarídi ní hastín mór an. Agus éan agé bhtá gobar in Naíonra. Bhín tiismóirí nuair a ásans na páistí amach as na hédaí. Na cultacha bhín acha de hána, de cóisirs mar sin. Bín siad sásta fá rélo agus iad a thuirt den na Naíonra den na scoilníis. Sin nach bhfuir mis na cultachaí ar fád sa scoil againn. Tiismóirí hag fóm agus dearach well bhfuil seansa beag amach muid I weet mach ein wahas líb an sin. An siúpa is fearr na cultachaí ná pennies. Agus ní hastín wit ach basics. Rudí bonúsacha. Just couple of top dove, leggings dove. Agus in sin tá tú ná an bandí grúige a dhéanamh. Just bandí ní bhlam mascana. Mar múchan sin glóir, ní bhlam mascana churbe. Réich me níl siad full-on, go háiris ná tána sin mascana ní bhain róthócilóh. Ní hastín really ach topspan, topstova, dáach tú gin na drámaíocht, sinna méid hastín. Ní hastín ferris, ní hastín éon props maríide mar amach props an beaga an. Bín daoine gin na setannaí mór míltacha, tá sé sin go blá tá tú chun chuiristeach ar chomórta sí ach le haid gnárid. Báird agus caiirichaí. A mi má íar an tusa sin cluthe eile drámaíochta agam. Má thugann tusa caiir de fáiste. Agus fíor den fáiste. Céir daí an caiir sin. Déitach sé gur busa bhachan, gur tréin a bhachan, gur etalán a bhachan,
áthar char, tá Sealbhú iontach ag na gasúr. Agus le rangan in níos sinne, chuir na gobar iad an grúpaí beidir go chuigear, agus thug an cair dómh, agus bhíoh orthu bhí níor acha ach 10 second chun inseachtam rudi cinnta dhéanamh agus freeze frame dhéanamh beidir gur telefíse bhíon. So chuir a cairban a cin agus nin péchante. Agus bhí ar an go déile céir dé. Agus tá páistí anógan anna sin dhéanamh. Mí ní leirteach féchant éon fáiste óg faoi chead a bliana de ís. Agus féchar le busca. Busca. I mean, tag na brunta na sin musca. A céir leis mín siad a sprí an busca. Ja? Déad chun busca a bheith mar chlogad. Déad an busca a bheith mar a rinne magarin hen le hanna chuirsí hí an busca agus í ábhrú busca ár de hánig le rud cinnt dunta agus bhí si ábhrú timppla an tí agus bhí sé dúirtí go é an trolley gur si go ag siúpa. So, you know, ní léon tóir leis an Sealbhú atá ag na gasúr so scuilfó. Agus má bhín sé cinál struchtúra freisin mar mín sé róáda, mar bhágan tú iad á dhéanana róáda. Bíocht na cluichí ar fád gear agus snappy, mar airíonn siad leadrana, airíonn siad tar op ó hééis táman. Bandí grúigen, just banda chuir mar sin, agus just clúsa chuir le cuinín, sinna méid a testings, sinna méid. Nis, what did really get all out? I mean, daar leart rudi le fáil an teach, dat sé dír, agus gáíre ní bhíonn siad dionta go maith agus strócinn siad anéis go háirithe má tá tú áhéanna in rud náitiúil go leor páiste. Ná Rannta agus dánta, tá na céta Rannta agus dánta, ach le Naíonracht mar bhí sam gur meachtaime an chuintíocht an, ní ranname ach trí cín bhfuil tú ná dráma a dhéanamh asta. Okay? Siad dráma. Fhorbairt bán, hat er gaan ag leá, sin istá si gláte. All right? So, sin drámaíocht. An bheag bán, dhéanamh Gaeilge a bhúna sin. Fhorbairt bán, dan bheag bán. As go ag tríú level nach chuirte sinnacha. Hat a ceann, hat a cheann. So, in honest opinion, tá sé de fólam in difriocht a cheann, a ceann. Ag leá is ag leá is ag leá is in níos tá sé láte. All right? So, gomín siad go trís go ré agus gomín siad an talla. All right? So, sin chéad ceann. An dara ceann. Beheartas in chéad ceann eile bhar géad ceann ná leile. Búlar an daras i ríist, mín féchasteach. Ardí an laiste. Níor chóla siad san focail laiste. Ní laiste sa chaint níos mó. Ach, ní na dóbh. Gus siúlaisteach. Siar a stól. Gus bí a gól. Gus cechaí bhfuil tú ar maidin. Rí, nó mata tú go gimún, chuna sa tá tú ar maidin. All right? Muadra nach dasa. Dina muadra na hir an stól. Bíntse a giche. Is bíntse a gól. Wólin jabáine. Bíntse a crá. Steir sé. Woof woof. Ur a bhín sé lán. Okay? Áhrán ríist ní ránaí agamach tící. Agus ríist tá Tá ceann seo eisteach ru de tócaí as an sean chlár den riligún beag go dó. Agus tá me cur rionta go sin thugah be me gur ag díal cuidhácha. Tá siad all in ar fad. Agus tá an ceol le fáil bheh sé seo i lug i beag go dó agus beag go dó héan agus beag go dó a dó sin chud bhaid ní an bheaga agus ní an mhóra. Agus tain an ceann seo cho fada le mo chuimhne. Tháinig mé ar scoil agus hiúil mé mar seo,
hiúil mé mar seo. Tháinig mé ar scoil agus hiúil mé mar seo, má chlí ar scoil. Tháinig mé coinín agus frap sé mar seo, frap sé mar seo, frap sé mar seo. Tháinig mé coinín agus frap sé mar seo, má chlí ar scoil. Tháinig mé spéideog agus chantí mar seo, tweet, tweet. Chantí mar seo, tweet, tweet. Chantí mar seo, tweet, tweet. Chola mé spéideog agus chantí mar seo, tweet, tweet. Má chlí ar scoil. In sin fágach go héine. Chonnig mé kangaroo's the good one. Chonnig mé kangaroo gus léim sé mar seo, léim sé mar seo, léim sé mar seo. Chonnig mé kangaroo gus léim sé mar seo, má chlí ar scoil. Okay? Agus ríist, so Tá ná ruidir bechar stachan sin, tá ná é sin a leanúach, okay? Tá an ceol in na hórán seo, tá si máta ná techt níl sa múlse ar líne, tá si ag veritas fós na CDs gona hórán seo. Agus in cáintear nó, i ríist is drámaíocht, sin de lábha sus a teán. Sin da lábha sus haar de teán, cos hartín polúd a bháin. Dín lúsca be ganún is an all, she's leis na lábha, she's go mall. Okay? Sin cean eile, agus an cean seo me ceappa gúil sé searólas ag hana hain. Páistí óg gal ar scoil, in the gur canalum, gal ar scoil, páistí óg gal ar scoil gach maidin. Okay? A lína fáci machan sin ag metli. Sin spáin sin defir bhí ar mach se sustrúna. Páistí óg gichelón, páistí óg gichelón gach maidin. Páistí óg fágáil slán, Páistí óg fágáil slán trenúna. A ríist is féidir iad chuis. Máú Johan. So tá tú ná chuir siúltímpel an tromra. Sin, is na málaí scoile, is drámaíochta sin ar fad. Okay? Agus tá si de fólam, Teanga, agus go leor Teanga. Fiúán an písa beg sin atá dinta agam na tírán, na tríán, na cúpla cluiche, smaoiní an méid folklóra agus Teanga atá just in some písa beg sin. Agus díreach mar gan an tú cluiche uair amháin. Ní é sin le rán nach féidir é a ríist, agus a ríist eile agus é ahrú. Folklór eile chuisteach. Now rálogi, which is geared towards food shop. Okay, let's take a look at this. Nish, a muffin tua. Chineska. And the geared towards food, a muffin tua. Neil? Okay. Rálogi. No, erdús. Ní bhain folklóracha, so tá sé táhachtach nach picture. All right? Irarua a muffin tua. So, banúsáid as gohanna. Gohanna, tá tú fear. Irarua muffin tua. Okay? Nes abere anna happy. Irarua muffin tua. On the wall. Irarua muffin tua. Abere auris with to mari tersh. Irarua muffin tua. Okay? Agus tá skete min hier. Irarua muffin tua. Okay? Dat go kosher. Kan one? Fia renje function kancha dak. Fia grinje giria. It is banusat as gohna exula. Triala shinara tapi. Fia renje giria. All right? It is picture agus eve granor, all right? Oh, kancha. Shakshikin the chassis is nach the la shaka. And Trilas, shakshikin the chassis is nach the la shaka.
Aber fertig. Schicking the chassis is not a loshaka. Tseimineáir. Schicking the chassis is not a loshaka. Okay? Dat you brown up. Schicking the chassis is not a loshaka. Okay? Right? It is your folklore in shin. If you want to make a picture mar sinad, just blanwell. Cluichí in or Cluichí in na shikini. Tá hikin in sinna tá mar chéile. Will you able to that? So it is folklore valach laut spriúil agus now Cheanna Colleen clichte canúil ciste. Right? Anna Treoirlínte Cheanna Colleen clichte canúil ciste. All right. Ní vai na focail sin acu. Ach ní hééis sin le rá nach féidir le iad a rá. Agus de bhíú op cliste canúil sí antas canúil ciste agus tá sé an picture a ginse a chadeile, okay? Agus in canse níis lena seorá tá sé seo ar googly gug be me cant fi cuid gan rudí ar fáil bal an chuinteach den áimse. Carciske faíisce slobal sa slabal cedéireach ní nuair gan an ala harn, carciske faíisce slobal sa slabal cedéireach ní nuair gan an ala harn, carciske faíisce slobal sa slabal cedéireach ní nuair gan an ala harn, carciske faíisce slobal sa slabal cedéireach ní nuair gan an ala harn, carciske faíisce slobal sa slabal cedéireach ní nuair gan an ala harn, carciske faíisce slobal sa slabal cedéireach ní nuair gan an ala harn, carciske faíisce slobal sa slabal. Seach nuair níor sé rogana. Okay? So eríist ar nói ní an sin díireach leis na páistí straight off, okay? You know an wall or those carciske faíisce slobal sa slabal cedéireach ní nuair gan an ala harn. Nu fiúan gan bac leis déile carciske faíisce slobal sa slabal. Carciske faíisce slobal sa slabal. All right? Go fáistí anóg slobal sa slabal. Is brála bheith slobal sa slabal. Ní stoppan siad slobal sa slabal. All right? Agus in can seara rug rón lia a rock lean rua. Rug rón lia a rock lean rua. Okay? Agus tá tila acab sin agam freisin. Okay? Ní len fictorí lob, so the parry be ar féin war go fictorí héin a lob ach tá cupta gan eile cuma gus cur mé sin ar fad ag Jill freisin. Nis achhaní buich le dia tá wad níos mú achhaní ar fáil is ascuil gan ná mar bhíoch nar has mis amach mún ar dús ní a éonrad le fáil agus bhí chuir an gachradí an mutain trich mágat rá ein fiúan kan sé nar ví mu dennne óíocht nó náúr mar hug me de an ná agus sé sin ar fad. Bhí ar na picú ar fad Harns mutain agus ní ran idirlí ná tá mar sin sin siirse sa seanis na ginse mar is, but is tá eán acuní ar fáil. Níl nerid ar fáil an níos mó paréir agus atá a spéirle. Ach tá cúpla an deas an sin churas gom iki-piki. Do winter hier chunel na do winter de tuiskert. Iki-piki, okay? Curle chéile ag Donald Dominic man Gaeloideachas an tá Ronnie Shanos, Dominic man Gaeloideachas. Ag hall nar fad agus tá CD leis is na háran, okay? Andas. In sin tá Rowley, curle chéile ag Dhubhghaill hís OS. Agus tá sé sin sílim as cló agus tá cean andas eile ag éireacht chorcaíach níor man anteacht ar fictúrhó ardaí an laiste sin amhráin agus Rannta don éasóg. Okay? Sin cean eile táha mis go éireacht chorcaíine. Fáilin sin. Ar nóid a chuach go bheith mas na hardóige scéalta eile is it showed luchhar mas na hardóige. Tá degin áchan déag de scéalta an, tá pictú an, tá an néir rudí gur féidir an leis. Agus ar nóid go glí gug chur le chéile ag futa fata tá ag mac gonagan. Rís CD leis agus tá leabhar just glóta ar fad. Sin an leagan nú, sin an cean nú a take amach. Tá sin go háil ar fad. Agus tá cuiide sin ar YouTube freisin. Geigte lána sin ar YouTube. Agus tá cean eile ag tá eán ag futa fata ach cean eile tá andas go níos grúpa sin ná pegin litre mór. Agus tá go leor leabhra
túfás leabhar béilge scéalta go fáistí, agus tá mar trasa míá leabhrín beg an níl sam le churmach géir, sé sin ag fut fat freis mar trasa míá fao chut dar bhena mar trasa bhí gúna giche. Bhí canála bhíh me derrása teachse gur faoi bhád trasa senne scríbún leabhar sin mar ní stopan sícha giche agus mar trasa míá. Ná, nílas ag má bhacha sibh an spríle chéile. Tá sé cur le chéile speisialta go línraí, agus is tatúna íslódáil. Má anan sibh lom second a bháin, tá picú agam gó in seo. Is sin, spríle chéile. Tá an túfás Cluichí, Rannta agus amhráin an I méarla agus in Gaeilge. Agus tá sé cur le chéile ag dráma cinnte náile sílim. Okay, so all right, share, stop share. Okay, all right, agus sinné sílim. Ein cheistena? Fadas go bhfuil is smuoine bhar cheisna an sin ghlachamis go mé ceisna go going an sin gur míle maithe go a fil. Bhí sin anspríúil go job ba bíhan am a bheith freistal Naíonra mé héin. Tá fis a gó go mór ólas ag fil tá mé hééis an nasca dhéanamh tu an máthair ón ó dúil nacha? Yeah, okay, so tá a chlán ar fad línta le hastóirí bhí mis ar osscoil le ón. So bé na nótaí seo úsad goibh le na páistí an chéad chéim a thuirt a fáistí hiag stardom is stocha I dro bailach sin tá si bhar fád ar an telefíse scachard so an chéad chéim is stocha. So gur míle agad an ceistá a gomsa ná bhfuil na rábhlóga sin ar fad atá an tusa scríbhíd sin No, cín tradiisiúnta iad. Úntaach, so bh cead a gomsa iad a hafad agus a chur ar YouTube kill rud a sin iad a chur fád an Naíonra. Is fada le mór is sin sean rálogi, bailí van mé edges. Okay, úntaach, sean cinnénig mé rud an den Naíonra se amach leo. Bei fil ag roint lom a bhhaid níos mó achfaní comma, so scapfar ar gacrad. Agus mar bhfuil éon ceistile, is tócha go gnéar an muid slán libh. So gur míle maithe go rééis fil agus tá sil go mór le tú all in éon seomra linn go féidir linn an stuff seo ar fad dhéanamh sa fíorhéile machchan seo. Okay. Háling. Go míle maithe go bhí sé fearras. Úntaach. Slán. Slán. Anna Slán. Slán. Slán.